Expert Open, final na. Final. Lagi ako si Burnok rin, idol. Full shot. Elisade Maningo. Allah. Oy, Burnok. Wara. Allah. Burnok yapon ko na, idol. Burnok mangosong. Mitchell Libira. Ray Baitit. Wara. Stanley. Burnok karon nga na sa leading around, idol. Pro Open, final. Expert Open final, sundan na yun. Mitchell Rivera. Botso ko'y planas, Ray Baitit. Makong Gimata. Pro Open final, Pro Open. Sabi nga Bartubar. Ompong Gabriel. Clark Walisa. Wara. Bartobar, mga idol. This is final leg. Pro Open final. Sabi Bartobaro, Burnok yung mga karon na. Sundan ni Mitchell Rivera, the hunter. Sundan ni Ginger Boy, Botso ko'y planas. Isundan sa ikaw pat, Silent Destroyer, Ray Baitit. Okay. Taon sa to. Bigid, mga idol. Ikatulo na karon si Ray. Akong Gimata, ikaw pat, The Lightning. Philip Di Villar yun. Stanley, Burnok. The Hunter, Ray Baitit, The Silent Destroyer. Makong Gimata, ikaw pat. Ikalima, Philip Di Villar. Stanley, Ompong Gabriel. Ayun, no? Naligid si Butso ko'y planas, Clark Walisa, Pinida. Tara. Agay, ligid si Butso ko'y planas, mga idol. Sayang kay final, agay. Tora din ito. Allah! Dikit na kayo! Allah! Inside ikon! Mitchell Rivera! Allah, nakuha! Agay, nakuha yung Burnok! Inside ni Mitchell Rivera, mga idol. Mitchell Rivera na karon. Ikaduha si Burnok. Ray. Makong Gimata. Mitchell Rivera nakuha sa inside si Burnok, mga idol. Mitchell Rivera kuha sa inside. Tulog ako si Ray karon, no? Right. This is 15 laps. Pro Open final. Sabi kayo. Dito, dire po do, Ompong Gabriel versus Talinisa versus Philip Di Villar. Clark Walisa. GC Pinida. Suara sila dito. Laka, naglayo na si Kon, mga idol. Si Mitchell. Sabi nga Bartobar. Laka. Ray karon ni katulog yapon, mga idol. Mitchell, sabi nga Bartobar. Kaupat yapon si The Lightning, mga idol. The Pride of Libuna. Makong Gimata. Laka, Bartobar. Dikit king laban, mga idol. Dikit kayo. Dikit king laban, mga idol. Bakanay yun, mga idol. Bakanay. Sabi nga Bartobar. Allah ka. Ompong Gabriel. Nag-wipe. Sabi. Philip Di Villar. Stanley. Sabi ng lupat. Tura dito. Bakanay nga tsara kayo. Suwaraw. Naunag yapon karon si The Hunter, Mitchell Rivera. Isundan ni The Lion. Bigay mo naman, Burnok mangosong. Ikatulog yapon, Silent Destroyer, Ray Baitit. Ikaupat yapon si The Lightning, Makong Gimata. Sabi top 4, mga idol. Atong panglima karon si Ompong Gabriel. Nahabi ang kono, top 4. Sabi nga Bartobar. Gamay ka diferensya, mga idol. Sabi nga Bakanay, kada kayo. Lupa, dagko lang. Ayun na tayo. Ayun tupa, mga idol. Lupad. Table top, mga idol. 10 laps, mga idol, ha. Sabi yun. Allah ka, si Ompong Gabriel. Grabe. Nagpasikat-sikat na si Ompong. Grabe, idol. Oh. Clark Walisa versus Di Villar. Wara, wipe na. Sikat ni idol. Dire mo do, Bartobar po do. Dua.
Ala ka! Iner! Iner! Kuwara, gikuha, ala! Dikit ka ngay! Ayan, dikit kilaban mga idol! Ala ka, di makuha iner, makuha silid-silid mga idol! Iner! Kira doon, dito! Kuwara, diri po doon, Makong Dimata versus Ray Ray! Grabe ka, Bartobar! Grabe ka, Bartobar mga idol! Ang unang lupad! Grabe, migsilin nyo doon! Burnok Mangusong! Diri po doon, Ray Ray versus Makong Dimata! Grabe! Ulak pa! Grabe ang lupad mga idol! Finally, sa motoris mga idol, sa piplik! Wala ka! Umpong ka bro! Grabe oh! Grabe umpong oh! Grabe! Takpak ang mga tao mga idol oh! Grabe si umpong mga idol! Pride of Nueva Ecija Luzon! Tuwara! Gaway-wipe! Gaway-wipe si Panayol! Umpong ka bro! Dari bang nakita mga idol oh! Apoy bakbakan natin nga! Grabe oh! Wala! Puro inir! Grabe oh, ang kwano, tagtulo na ka po. Ang kwano, leton. Naberb. Ganda. Ray-Ray Budring Makong. Excellent, nitira pa rin. The Hunter versus the Lion. Dari po, the Silent Destroyer versus the Lightning po niyo. Grabe oh, Umpong Gabriel na naman. Umpong Gabriel on the moves. Tumog si Ramay Idol. Wow! Grabe! Umpong Gabriel. Siguro kayo. Laka! Ba talaga? Pura pong bakbakan na dito. Grabe, wipe na. Wipe out na, wipe out. Wala, mas kini nga, kuha na idol. Grabe nga, ano? Lakag mga idol. Matsi kayo, apa nag-white flag ha? Uy, talayon si Pan. Ara. Grabe si Umpong Gabriel mga idol. Kitatakan sa mga tao mga idol. Diri po do. Bar to bar. Grabe. Bar to bar. Uy, si Makong Dimata na kagitulo mga idol. Napsan si Ray Ray mga idol. Okay na. Napsan si Ray Ray mga idol. Kimboy Pineda. Umpong Gabriel na naman. Oh, grabe Umpong Gabriel. Grabe. Taktakan sa mga tao mga idol. Lakak. Kulisaw si Philip Di Bilio. Grabe, Bartobar yan po no. Tuwara. Bartobar Grio. Hunter versus the Lion. Wajin pan idol. Grabe, di man map. Sapon sinit-sinit mga idol. Usog naman kayo mga idol. Kung saan kapos si Juan. Burnok Mangusong, di madala. Grabe oh. Number 46, Mitchellin Medira. Rifle 1, Burnok Mangusong pa rin. Bakpay white flag ha, white flag. Ikatulo na si Lakong karon. Ray-Ray nang ikaupat. Stanley. Stanley mga idol. Suara dito ang kabar-kabar. Umpong Gabriel na naman. Grabe si Umpong Gabriel siya mo wipe mga idol oh. Wow, grabe. Grabe Umpong Gabriel talaga oh. Ala ka! Dikit na kayo dire. Grabe ba tao, nag-iyaw ng mga tao mga idol. Dikit na kayo. Dikit na kayo sanan. Nakuha pa rin ni idol Burnok sa Mitchellin mga idol. Wala po ito si Mitchellin. Umpong Gabriel, luar ito. Grabe, pilit talagang hinabol ni idol. Ni Mitchellin. Ni Burnok. Wala ka. Wala pa yung white flag ha, wala pa. Ito na naman. Ito na naman si Umpong. Grabe. Allah. Grabe. Taktak, grabe Umpong. Panglima pa rin si Umpong ngayon. Grabe. Hanggang Bartobar dire. Nara. Nara dire. Bakbakan na yun hanggang sa uling laban. Bartobar yun. Sundan pag-drone. Wala. Grabe. Ray-Ray po ito. Lagyan kasi lupa si Ray-Ray mga idol. Kaupat. Allah. Buol na kayo. Kana. Iner. Tara. White flag na. White flag. Ino. White flag na. White flag.
White flag na, 10 minutes na mga idol ang video mga idol. Wala ginikat mga idol, ditso. Allah! Kuha ni Burnok! Waras, bunga naglupad! Sabay na mga idol! Winner! So waras, sabay idol! Ayay, yun kuha ni Burnok. Sabay na lumipad mga idol ha! Laka, nakuwala, ala! Nakpak ng mga taon, makpak na! Final mga idol! At si card flag din mga idol ha! Bakit nakuha ni idol Burnok ko, sigit-silin! Ito, grabing kuha ni Burnok mga idol, hapos! Hindi yun madala! Girada! Wow! Hey, gyautir ni Burnok! Ala, di madala! Hindi makuha! Wala ka! Wala si Burnok. Nagpasikat na. Gawas na ang tinood na kuhan mga idol si Burnok. Freestyle. Akong limata, ikatulo. Ikard flag is up. Kaupat si Ray, kaupat. Ray, ya Burnok. Kiriwita na kayo. Ito na naman, inabangan talaga si Umpong mga idol. Sabi Umpong talaga, inabangan. Wala. Inabangan talaga si Umpong. Dito naman para. Ikard flag. Kalima si Umpong na friend. Alright. Thank you for watching. Alright, pala si Idol. Sabi si Umpong.